Tuni in jong, eiho jong ilhinlel nau, eima side na hi idihlouna, iphatmona hilou a lam chom chom tampi um jongle, Pathen in nang dinga ginum tah na Pathen kahi ti hi geldoh puma chila hi, kei dia naginumna tila hi, Pakai minin ana ngaikhom u hite. Nakhut u cross lam joni, nakinbol lampi kajui. Anom le joldam kom jong aum ji. Lamchol um le kakinna, eipui le pung ding jongle, tahsanna umna neibu sah ji. Kei dia naginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Nakhut u lainatna, kachan hi aloupi e, kangailu e. Hoiningtou Thang chunga kipa thu isei uvin. Tua hi ahung lut ding ho jong hung lut uvin lang, program ana pan tau hite. Hitobang phat pha, phat hoi eimusah u Pathen thangvahna ipe masa uvin. Chule ahung mipi ho nabonchauvin sun pha. Kipapina maicham kibolpi ho simlhahna hin nei inge kate. The newly elected cabinet members of the Kuki Students Organization, KSO Churachandpur, Kuki Women Union, KWU Koitilui Block, Miss Teresa Varte, State Level Miss School 2022, Tinneithem, gold medalist in wrestling, chule Neingaithem Kipgen, BCom fifth position. Amaho hi ahiuvin. Tua hi program simlhahna khatvei hin nei inge kate. Amun chu ahile Milun Ishmael Haokip Inmun, Tulin, Churachandpur, anikho Phalha 16, 2022, aphat pung 2 le keh akitin ahivangin apel tan. Alamkai ding chu ahile kei Dinah Lhainuntheng le Mango Lim. Thangvah taona eineipeh dingu Upa Satkholal Singsit hung hintin. Limna thusei eineipeh dingu Pu D Sunkhojang Haokip. Vahchoi la eineipeh dingu Nungah Hoiningtou Thangakun. Kin gun phonna Milun Ishmael Paominsang Haokip. Maicham kin eineipeh dingu Pastor Seitinpao Lupho, Churachandpur Gambih 1. Kipa thilpeh hung hintin, chule houlimna Pu H Linlal Khongsai, Tulin Inpipu hung hintin, ajoteng Pu Thangboi Baite, Chairman KACA. Phat ong hung kilhantin, chujou tengle vahchoi la isahpi dingu KG Helun. Houlimna Pu Thangboi Haokip, President KAIA. Kipa thuseina Milun Khaisunmang, insung bepa hung hintin, chule achaina a khumkha le ankong taona Upa Onthang, Chairman TCC. Tua hi phat eivop, Pathen anga eivoppeh dingu, chule thangvah taona eineipeh dingun Upa Satkholal Singsit ikou uve. Pathen koma kipa thu seiyin taona nei hitiuve. Lungsetna le jangaina a dimset vana um ka Pau Pathen, vannoi leiset boina le hahsatnan alo dim jing laiya, ka gamsung uva golnop jat chom chom ho um jing laiya jong suhboina umlouva, hiche a pachanna nei ho, chelai muna Ishmael Paominsang in kipapina program kin gon ho, aga gon ho, pilhing tah a abul pan thei a nei koi jal uva, na phatna jouse jal a na min thangvah in na koma kipa thu masan ka lhun in ahi. Lungset them ka Pau Pathen, na jangaina jal a hitobang phat pha phat hoi ka mu hi athona mang louva, hung kimangcha ding ho, na vahchoi la sa ding tu ho hihen, thusei ding tu hihen, ahilouleh kin thempu ding hihen lang hijongle nangin nahin mancha a, boina hahsatna imacha umlouva, hiche kin hi ka chai toh kahseuva na lhagao va nangin ka michang chet uva nangin ei uplum uva, nei houpi chet dingun na lungsetna ka thum kit un ahi. Na mitmu a ka lhinlelna jouseu ei ngaidam uvin, ka program u abul a pat a atop chan gei hel a nangin ei manpi dingun, na phatna jouse jal a kipa thu seiyin ka maopui dingin ka Pakaiyu Jesu minin na koma ka thum in ahi. Amen. Taona lungmon umtah eimanpeh u Upa Satkholal Singsit chunga kipa thu iphong uvin, aban ana chal u hitin, vahchoi la Hoineng a kona ingai masang un, lemna thusei eiseipeh dingu Pu D Sonkhojang Haokip ama phat ana peh u hite. Kipah e. Amasapen in ken thu kasei a, nahon namo tousang uvin, Pathen min pan ibonchakei uvin, aosoh kaiteu ve ti chu kahin seinom in, ken Hallelujah katin nahon Hallelujah nati diu, Amen kati tengle Hallelujah nati kit diu ahi. Hallelujah kati tengle nahon Hallelujah ti khut tun sohkei diu ahi. Kipana nikho ahi chun. Hallelujah! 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 Amen. Mun pha le, phat pha le, nikho pha eipeuva, i Pa Pathen kahin thangvah masan kahi. Ka o jong hi kisuhthim sesu poi, ngaithei dan nan ngai mai ding kahin hetsah kit un kahiuve. Amasapen in, khotol haosapu le, asemang pachong ho. Chutah le Church Committee ho, chutah le Youth Club ho, khanglai ho. Hilai muna kachapa le kamounu chenna muna, hitabang phat pha, kin loupi tah neimensah jal uvin, nachung uva kipana kahin phongin kahi. Jet le vei a hung kona, haosa upa, chule jat chom chom a leadership la ho, Reverend, Pastor, Evangelist ho, nungah gollhang ho, nu le pa te ho, pu le pi te ho, jouse tuni hitabang program loupi tah a neihung pi jeh uvin jong nachung uva kakipana kahin phong kit in kahi. Chukit teng le, Pastor Pu Thempu pan jong, aphat cha touna mun kilo jin jong, ama chunga kipana kahin phong kit in kahi. Kachapa Paominsang, Lunggul Lalpa le nu le inkote hon, insung mi hon, hitabang vailhunna kilom tah program ahin semdoh uva, kei jong inko uva, lemna thusei a kapan thei jin jong, amaho chunga kipana kahin phong kit in kahi. Tuna isei diu hi, kei hi 1974 a pansa lekha sun kahi. 1974 kum chu matric kahung pass in. Thinglhang langa chu matric pass popo chu mihon lekha them tin lekha jouse ana kisun jin ahi. Tua lekha kisun a themkhat kahin thah sei ding ahi. Kuki Students Organization Churachandpur District ho hi lamkai thah kilheng ho hiuvin tin, Kuki Women Union Koitalui area jong hi lamkai thah kilheng ho hiuvin tin, Nungah Teresa Valte kiti hi State Level Miss Kuki 2020 ahin, amin khat hi vah nam tah kaginmo ahi. Eiho min a min khat chu jaopui tah kalah ahi. Ajeh chu kei hi TV ana havet pa kahin. TV kana havet jeh chun min khat hi ampui tah kalah ahi. Eiho min a Nungah Tinneithem gold medalist hoilai mun a mu ham ti kisun poi. Manipur Olympic 2020 kiti di dan ahi. Aban kit a le, Nungah Neingaithem Kipgen B.Com fifth position kiti hoiya mu ham, Manipur University la kaginmo ahi. 2020 mama hi ding kaginmo. Kithem hijongle, eima sut sanga mi sut ni correction kibol le, kithem jui ahi. Hichun tuna sei diu hi, i vailhun pau hi, Pathen phattheibohna jal uva, hitabang min phatna sangtah tah imu pau hi, ibonchauva Pathen, igeldoh jing uva Pathen a kona lhakang lou hela, imalang diu ikivet jing diuvin jong kahin tem kit in kahi. Chutah le, Tinneithem, Theithem hi, hoilanga ipi amu ham ti chu kagel a kahile. Ken weightlifting a kana la, kana ja kahile. Wrestling joh ahi ti chu kaja kit in. Valte, Miss Valte vang chu ahile. Ibonchakei uva, akilhen pet a imu soh kei u hi chun kahethem nai. Amin vang chu adihlou khat. Nengngaisang kiti khat chu kana mun TV a chun. Dih nam. Nengngaisang kiti khat chu kana mun. Amin vang ajapoi chu ahin. Hichun kaphon jong ahipoi. Correction kabol a toh, toh kahin sei bou ahi. Kipa umtah in, jeh le vei a kona nu le pa te, pu le pi te ho jouse nahung uvin hilai mun a hin program loupi tah iman thei jiuvin jong nachung cheh uva kipana vel kahin phong kit in kahi. Ei chapang lai kiti tahtah. Teiseo thusei kitho nang le. Igol nan lai kiti tahtah. 1970 a pansa 80 chan gei a hi KSO lamkai le kipung jing ahi. Kei hi kangkonna hi Chandel District, tumasa Tengnoupal District kiti u hin, 1983 a kipansa chun Chandel jong kitin, 2020 kum chun Tengnoupal Chandel jong kikhen kit tan. Tengnoupal District KSO lamkai kana pan lai u chun, 70 a pansa 1980 chan gei ho hi chapang ho lekha iti sim ding ham, medical line a iti kisol thei ding ham, technical line a iti kisol thei ding ham, chutah le mathematics, science lang a iti kisol thei ding ham, arts lang a iti kisol thei ding ham ti ho chu ana kiboipi hin, tulai KSO ho vang kalung ase uvin ahi. Direct politics a lut jeng uvin ahile, adeh san Churachandpur District kiti hi phulou helou a boina sona jing ahi chun, KSO ho hi mipi moltum tum a hung pang jiuvin ahile, kalung ase uve tia kahin pholhah popo ahi. Chutah le, tua hung kiphong a hi, hiva kisei ho jouse jong hi, apanna cheh uva, khonung jong le, khoma jong le, Pathen toh kinai jing a, nungah ni jaovin, nungah teni jong Holy Marriage amu thei tei ding uvin jong, aman kingaito hen lang chuteng jong le, aban ban a ipi ipi bol thei mam teng chu, amasang ni kingaito le ti chu kahin tep nom kit ahi. Koitalui Women Union ho jong hin, mipi ho dinga natong ding, natham ding neitah jeh u chun, tuna mipi hon vailhunna kibol banga hi kitupchetna vaihomna nanei ding jong chu kahin hetsah kit in kahi. Adeh san KSO ho hi politics a direct involve kit tah jeh u chun, amaho jong chingthei tah a nampi vaihomna kitoh a, achalhah jing ding ti kahin tep kit ahi. Igamsung uva hin lamkai ho hi, akah kom le sum le pai ngaichatna hin ahung kilose jiuvin ahile, inam u hi ache ding banga che thei ji tapon. Hia kona chu ilamvai jiu ahin. Ahitheina chana chu ibonchakei uva hi phatecha la, Pathen songpuma lam ijot jing ding tin katemin, kahin tem kit in kahi. Adeh sana tuna hung ho jouse, ineite hihen lang, akilom ho hihen lang, koi koi hijongle, ibonchauva Pathen phattheiboh chan theina diuvin, ibonchauvin taona mang jiu te tia chu kahin tem ahi, kakipah e. Abana ana chal u hitin, tua vahchoi la isahpi dingu nungah Hoining Touthang ana kou hite. Pakai nei ngailutna ho hi kagel ding ti la hin sang e. Vahchoi la ngaitah isahpeh u nungah Hoineng chunga avel vel a kipa thu iphong uvin, iphat u aban a chal u hitin, tuhin kin gon phonna le tunia kipapina maicham isempeh u houcheng phondohna hin nei dinga milun Ismael Paominsang Haokip aphat ana peu hite. Masan, hitobang phat loupi eimusah uva, hatchungnung pen Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chule tunia sah le lhang, khojet khovei, insah inlhang, khosung mi, houbung mi, nu le pa, pi le pu, u le nao, hilai muna Pathen thangvah khom thei dinga, kipah khom thei dinga ikikhop khomna chung uva, nangho jalin Pathen kathangvah in, nabonchauvin kabanjet in chibai kahin bol in ahi. Kakipah e, hitobanga hi kin ho hi program kisem jongle itobang hi dinam ti chu lungjinna aumin, ahin Pathen in thil igon ho phasah in, mi hijatpi hi kikhom uvin le kalunggel jong akidangin, kahoulim kapat masangin introduction phat chomcha kiphondohna phat hin mang kate. Chule kiphondohna phat hi hitin kibol le katin. Tunia mipi jouse mu dinga itahdoh ho, alolhing ho, chule lamkai iloppeh ding se ho hin, amaho amaho hin phat hin lauving kating, kin phat hin pesot ding kating. Kei lamkai kahin phon jou tengle, jamtah KSO lamkai ho khat penpen in introduction dingin phat nakigong uvin lang. Chujouvin nute ho, Koitelui Women Union ho phat hin tin. Chujoule khat, Teresa toh, khat chu kin hin kop tang kating. Hijeh chun kin kei phat kahin man jou tengle, tua kaphon lhah ho se chun lungset tah in phat mang din kigong leu chun kipa um inte. Amasan, hiche lai khotol program iman nauva Inpipu le Inpinu kahin phondoh nomin, Pi Ngahneikim Khongsai, Chief of Tolen Village, lungset tah in khatvei mipi mu din in dinpi leu kipa um inte. Ama lhalim noiya khu lungmonga cheng kahi. Chule abanin atohkhompi Village Authority Semang pachong ho jouse jong hung ding leu chun kipa um inte. Tolen VA. Chukit le Tolen context hin chai ngal ing kating. Youth Club ho jouse, usher ho hin, member hin, president, secretary nabon uvin hung ding kit leu chun kipa um inte. Amaho hi jet vei vaithang jeng jung jeng u ahi. Chubanin, Khulunphai Haosapu, Pu Khaicha aum ahile khatvei mipi mu din hung ding le kipa um inte. Hung lou hintin. Abanin Joljam Haosapu kapu Henneiho, khatvei mipi mu din hung ding le kipa um inte. Keiho vel lah dinga ama kho hi, ani ni a hi, in tampen, voter kibe, mitmu changa in le voter kibe ahi ama kho hi. Chukit le Hiljang Haosapu, kapu Sang khatvei hung ding le phante. Abanin Jordan Inpipu, Pu Jenson Khongsai. Chule tua haosa kahin phon ho jouse, hin kilhonpi ho jouse, lungset tah in hung ding leu chun kipa um inte. Haosa nungjuia hung jouse. Kipa um e. Abanin, Tuibung langa ahin Kholmun ahin. Amasapen a dingin, Kholmun a kapalen khatvei hung ding le phante. Ama hi Kholmun a um ahin. Chule, abanin kin thempu a ipanpiu, Pastor Seitinpao Lupho ka upau khatvei hung ding le phante. KCC Pastor CCpur Gambih number 1 ahi. Chukit le, Tuibung town area a insung kiloikhom ho jouse nabonchauvin hung ding leu chun phante na umna cheh uva. Kipa um e. Aban le Tuibung a kapu Lunlal, chule kapi ahin an kilhonpi jouse. Na umna cheh uva hung ding leu chun kipa um inte. Lang khon um ve abor uva. Kipa um e. Chukit le, phon hai um le ju le, hung thah din tang kating, phat hi kibit chin thim jin, hut khat in hin ngang kating, aju le, phat hin la kit ing kating. Kiphondohna phat chu hin din tun seima bangin KSO ho le, nute ho, phat hung kilah din, kan pe e. Introduction hi di jeh in, thu tam sei pong katin. Tuni hi nin hetthem ngai uvin tin, tua hi pung 4 le hin DC meeting kanei diu hin, kakile pei jong le, nin hetthem uvin lang ajeh chu. Tulai tah hi issue tamtah um jeh hin, DC toh hin tua hi, ADC recruitment thu hen lang, Churachandpur Medical College thu hen lang, ILP thu jong tah hi kimatchatna hi tamtah um jeh hin meeting hi tah hi kimatchatna kanei u hin. Ipi jong le, kin, ka team ho hi hung thei lou jong aum in, hung thei sunsun chu, keima kahi le, Letminlen Haokip, tu le tua Churachandpur KSO president kahi in, ka umna mun hi le B Vengnom ahi in, chule, kan kilhonpi lah a, Lenmilal Gangte, Vice President Administration hung dingpiu hen lang. Ama hi Tuibong a um ahin. Abanin Thangminlen Touthang, ama hi Finance Secretary ahin, ama hi Bijang ho ahi e. Abanin Seikhogin, Education Secretary ahin. Ama hi Mongbung, Sangaikot lang ahin. Chuteng le Youth Affairs and Sports a Secretary Solomon Mate, ama hi Koite a um ahin. Chuteng le, Kakai Khongsai, ama hi member mama ahin, ama hi district headquarter a um ahin. Ajo le, Jacob Zou, Information Secretary. Chuteng le General Secretary, tu le tua DJ Haokip, Jangminthang Haokip, General Secretary hi ama hi le, Tuibong lang mama ahin, chule, Mangminlen Touthang, ama hi Bijang mama ahin, member mama ahin, chule, Relief and Rehabilitation Secretary Pu Jangkholun Haokip. Aban le Joint Secretary Jamboi Gangte. Adang se hi hung kikim lou jong um in jongle, tunia keiho sang hung lhung masapen, KSO member ang hi tuni cameraman hung panpiu, Menes Gangte, khatvei na khut tung, ama hi Tuibong ho ahin, adang se hi mi khat le ni hi potdoh um in, ahung lhun teng u le poimo dong kija tou tin, sorry, mi katam thim ham kihepon, kamu man lou jong um in, Mina Haokip, ama hi Secretary Property and Assets ahin, chule Thangminlal Khongsai, ama jong member mama, chule Pangjo Lhousapu ahi ama hi. Hichan chu keiho dinga introduction phat hin tin, kasei bang chun, pung 4 dal ding kahiuvin, pung 5, sorry. Chua chu phat hi dei banga kahung man thei kha talou jongle kin neipa hin tin insung miten ana hetthem diu ti chu, Pathen anglen ho anga kahung taona kakipah e. Amasan, tuni nikho a hitobang kin loupi tah ihin gonpeh u Upa, Pa Paominsang le a insung mite chunga Pakai minin kipa thu kaphongin, chule ahung kikhom lamkai ja um tahtah le khojet khovei a haosa upa ho le mipi ho jouse nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kaga sei hen lang. Tunin hitobang kin loupi tah ihin gonpeh nau chunga hin kakipah mama jeng uvin. Keihon jong hitobang kouna ho kamu uva chun, nute ho kakihou uva ahile, hitobang loupi tah min eibolpeh nau chunga hin eihon jong ipi ham khat beh kipana jalin bol ute ti hi kana gon u ahin, ajeh chu thupi tah in sum le pai kanei lou jeh uvin thupi tah kahung gong jou pouvin, hiche laiya anu jong hi ahile keihon Kuki Women Union Koite block sunga dinga unit aumin, hiche unit na dinga hin Joljam Unit President Nu Neijahat hi President ana hi in, keiho a dinga jong katoh khompiu ahina chunga hin, tuni nikho a achapan hitobang loupi tah kin ahin gona keiho jong ihin minphah nau hi kangaito uva ahile, kakipah dehset uvin, hijeh chun kakipah nau vetsahna in, Pa Paominsang, ihung dindoh peh u hen lang, kaloi hon pon khat hin choipeh uvin tin, hiche chu pon silpehna ga mang leu hen kanom uve. Chule Koite block sunga katoh khompi ho hi ahile, amin cheh a chun a portfolio toh hin phonda jeng katin, kaloi ho tuni hin ahung lou jong chu ka um thou uvin hijongle ahung khamkham abon chang kai uvin hung ding leu phante. Mi hijat hi kahung thei u hin kakipah uve, keima phat chu hichan chu hitante, kakipah. Kipa umin, ajole conduct achom e, tin nagel hi ve uvin lang. Kin kaphon sanga chu amaho le amaho chu kiphong le phon khel umlou na tei di chu kadei jeh a chu phat kahin peh son ahin. Tuhin kahoulim kahin pat ding ahin, hiche masanga chun special tah in mi thum hi kahin phondoh nomin. Amasapen in, Nungah Teresa Varte, State Level Miss Kut 2022, mipi mu thei din khatvei hung dingdoh le kipa um inte. Anungjui ho pumin. Kipa um e, kitoupi tauvin. Abanin Nungah Tineithem, gold medalist, ama hung ding le anungjui ho, ama jongle hin dinpi leu phante. Chule Nungah Neingaithem Kipgen, ama toh hung ding kit le phante. Kipa um e, kipa um e. Tunia kin gon iman nau chungchang themkhat kasei nomin, phat hin la sao pung kating. Nu le pa, pi le pu ho masanga khangthah sot houlim ding angaina ahipon, kiphat lam umin. I nampiu, i society u, i insung u, i khosung u, lamkai hi pachatna mu lou ahin. Lamkai in pachatna mu pon. Lamkai in abul a pat achaichan a amu le ajah chu kase ahi. Seisetna aja in. Ahin hitobang ling le khao lah tobanga thu le la ngailou tamtah in a-opkhum laiya jong alamkai ngalou hila hung kalsong peh te ahi jeh u chun, tuni hin keima mimal hina le ka insung mi ho toh lunggel in kagel uvin ahile, bolthei ima kinei lou ahi, sum le pai kinei lou ahi, neh le chah kinei lou ahi. Hijongle keiho insung in nampi in gal kasat jou pouvin, nampi in Slogan jong kasam jou pouvin, nampi a dingin kapohnat u len lheh jongle katoh thei uvin chikhat jong umpon, keiho insung vanga chal ding jong aumpon. Hijeng jongle kadinga, kanampi dinga, kakhosunga dinga gim le chol ho hi khatvei maicham bolpeh inge kate ti chu lunggel a hung um ahi. Hiti ho jouse lunggel hi eima mimal lunggel ahipon. Keima lunggel mimal dingin katahsan pon. Pathen in atohsah nom khat um ham tin jong kakilah in ahi. Phatvet a chu kivet a ahile, eijong kichapang kisa ahi. Ahin ilungthim a thusei pa hi achapang pon ahi. Ahethem lou jong mi khat le ni um din katahsan in kin gon ho hi. Hiche pa khun mipi mu dinga hi so kibol ham? Insah inlhang dehna ana tong um ham? Khojet khovei ajal u ham tia jong hi lunggel khat le ni nei ding jong um maithei. Hijongle tuni ibolpi pen u hi koima dehna ibol u hipon. Sum le pai kinei hijongle nei mana kibol ahipon. Kisona mana kibol ahipon. Kichapousahna lut pon. Lungthim thengsel a Pathen dong puma itoh thei sun hung kitong ahi tia chu hung kikhom mipi jouse hetthem dinga kahin phon ahi. Chukit le hiche gold medalist hin sanga Miss Court hin la a, chule lekhathepna sangtah hin mu pachang ho jouse hi kangaisang uvin, tunia hilai muna nangho se le lamkai ho se hung ding ti phat na chu, khosung mi ho natong ding le changbol ho ding boi ahi. Namu nom soh kei u ahi. Chule KSO ho jong hi, phem khat aboi le KSO, phem khat aboi le KSO, sim le mal, sa le lhang boina jousea KSO kija ahin, kimu khalou, alim u chu kimu mu jing. Film star ho tabanga hi nanampi ho hin kan ngaisang jing un ahi. Tunia hi kaleitol a ikimu hi, khojet khovei a pute pate haosa achat joulou hon jong nakimupiu hi keiho dinga thil mantam tah ahi tin kalan ahi. Abanin area a nute lamkai ho hi, tuthah a lamkai jong ajaovin, alui jong ajaovin. Nampi boina hi ijat a kisei vanga ajona le nute apan lou ahile, hithei lou ahi. Khosung jenga jong khu asar pasal ahi, ahi a, tolai pau pasal apan ahile, ahung kimapat chan uva chu boina ma um ahi. Ahin nute chu adin kalse chu setna bol khat di chu kiphatlamna um kit ahi. Hitia hi nute ho hi ahung kilhendoh nau le alamkai uva hi noiya chate lungmonga kium kit ahi. Teresa Varte community level a sei dingin inkote ho Hmar ahi. Chavang Kut, Mim Kut, Chang Kut, ahilou ham khat le, ipi ham khat akiman ahile, eiho property dan a hi mi agel tampi tah aumin. Hiche hi phamo kasah lentah khat ahi. Chavang Kut chu akoi jousen jong tulai hi Chavang itiu hi. Kut jong chu agachom dia sei jong i umpouvin, ibon uva chu thakhat ahi. Tuni nikho a Teresa Varte in Pu Varte chilhah nungah chapang dong hoitah khat in Chavang Kut title japi anga lukhuh crown ana kikhuh hi. Hiche hi Kut hi Thadou speaking ho bouseh property ahipoi ti chu aphatchet ahi. Hijeh a chu thil ho hi hitia hi igalvet meimei ahile, athupi khatcha umpon. Ingel thu ahile, aloupi ngen chang a kimun ahi. Hiti ho hi igel a le Pathen hin kangkang a hi inhuikhom nom u hitam ti jong hi akilanna jong um kasan ahi. Chule, kei hi update na teitei ding, aphatseh a news ho het teitei ding ti katup ji vang kalhasam in. Kakho komcha a, thempi in award sangtah loupi tah ahin pu hi, kalei, ahin selhah chu kaleitol hung kithing liu di dan ahi. Ahivang kana hepha pon. Nikhat ni youth ho, Molenphai Youth Department hon chief guest in eikouvin akho uva. Kaga jaovin program kavet ahile kakin ahi. Title holder chu nasa val ahin. Ahin kin kahet lou pa chu kei le kei kaki-oimo in. Hijeh a chu ka inkomnu, kakho kengnu in hitabang thil thupi tah ahin lhutna. Masanga pi le pute sakap lai hile, salen, sapi, sasan ahin kap niu hiding ahi. Hiche chu a inkompa, akho kompan kahet lou chu kei joh oimo kakisah in ahi. Nikhat nilhah in pute ho toh in a kachen, themkhat kadong in ahile, Haryana ho chan geiya jong weightlifting ahin che, wrestling ho a perform agabol dan hon asei in ahile, ihet lou vang uva hi state dang tamtah hi agaphah dan ahitai. Chule hiche kagel chungchang hi, kei le kei kaki-oimo chunga kageldoh khat chu, i society u hi a incheng hi ilhom jeh u ahidem, ahilou a le kidop dan hi ihet lou jeh u ham ti hi kei le kei kakidong kit in ahi. Inkoteu mi jo ho khu mi khat ahekha hih jong alau ahin sah ahile, adop jeng u ahi, phah jou hilou ahi. Eiho a chu ichanu, ichapa uvin jong, eiho min ngel ngel a title khat ahin san jongle kidom but lou. Aman eiho sanga gige adop jou hin, athil dop pa jaolou a ama seh seh jong idop jou lou pa khoh lheh jeng in ahi. Hijeh a chu kidop to hi apoimon. Ikidop thei lou a le kikhang lou ding. Ikikhan lou a le sang lou ding. Ajon kapalen in Hallelujah samin, ajih dan dan chu ibon vang hi poh jou kit lou ahi. Inkoteu mi jo ho khun Hallelujah tile chi chung vu ma hi leng ahin. Eiho a chu iha sap chan uva khel a cheh cheh, khel a cheh cheh. Chule abanin, inaonu Neingaithem Kipgen, B.Com fifth position kiti hi, banner hi, keini pa cha hung kinel leng, a size ana neo jeh a chu, thu tamtah hi kana tah ngam lou ahi. Ajem ngat val le mu thei lou kha uvin ate kana ti jeh uva chu, akat khat na khuma kana katsah u ahin. Hiche chu ahin, ama hi fifth position bana hi henge jih di tampi tah um ahi. Hiche fifth position hi All Manipur ahi. Pachat um tah ahi. Thil kidang soh ahi. Adih dih a Koitelui area, eiho society jong themkhat ga kisei le hon. Churachandpur district a, keiho lhang, Koite lhang hi, jan jongle min gari ol tol ngam lou, ajo le khat in in sepi khan te tia ahi. Gari hi ham jal jal a kitol jeng ahi. Boina aso gari kita kha jongle ngam set sut jeng ahi keiho lhang ahi. Tuibong langa khu accident um a le na kigot to hin, keiho lhang a accident um le kitat to mong mong ahi. Ajeh chu keiho lhang hi neglected area jong ana ging jap jong ana um in. Campaign a jong jou le nal, anal dehsatna lhang keiho lhang ahi. Promise chu alekhabu a um a vang umlouna chu keiho lhang hi. Hitabang a chu lhang imacha hi behseh lou. Koima imu nem nauva isei u ahipon, development lah a jong anem loi lhang hijongleu hen. Hilai muna Manipur state level cha hijongle top class a mi ni kahung sodoh thei u hi, kalhang uva jong hi phattheibohna lenpi tah um e ti tunia hi proof khat ahi. Khotchenna khat um ahi. Hiti ho hi gel neo thei ahipon. Hijeh a chu kei in chen lou chen kaboipi pon. Kasum le pai neilou kaboipi pon. Kachangpang neilou kaboipi pon. Pathen thangvah ding ahi tia chu mi jouse vang kahup jou pouve. Ahin nute hin kalamkai ho nahiuvin, naote ho nahiuvin, nangho se beh ahi. Pathen anga Pastor Pathen thaonu khat in maicham bol hen tia chu tunia hi kin gon in bol u ahi. Chule eiho hi gam chungchang thu jong hi dipchah tampi tah aumin, Ajoh in KSO President pa introduction abol bol in, vah a thu kisei bangin, aloi ho anu pol in ama kinu poi kiti te dan a chu, ama kiphong hei dan in kahe in. Hilanga DC toh meeting chu kino thim jong hintin, ipi le blessing prayer beh hi ngahdoh dingin kahin temin ahi. Eiho nam sung hi ase asen in boina ihesoh kei uvin. KSO ho, KKL ho, Inpi ho, nalheinau, nacholnau ho jong hi kimusoh kei. Ahin pate ho lunghan pet le chate ho naoten kihou ngam lou tobang ahi. Nalel lheh vang uva chu hung kihou ngam kit lou ahi. Mi chol pet in kiti kit a, kiphalam kit ahi. Nalheinau, nakhonung ivet le, akholiu in. Ahin gam chungchang thu hi, achal theilou lai ho hi ivet na hile, pona na um in. Hiche hi, akho a houbung tinin, taona hi, isot jou jep lou ham ti jong hi gel khat din aum in ahi. Hilanga nam lamkai ho asun ajan lhaisah u hitin, haosa upa ho lhai u hitin, Inpi ho lhai jongle, Christian te ihiuvin, Pathen houte ihiuvin, Pathen a hi pressure ipeh lou uva ahile, hoilai a chu chal ding ham ti jong hi tunia hi, ahung kikhom mipi ho koma lunggel kasei nom ahi. Kapohnat thuchang neokhat kasei nom in, kei jong kathuchang kasei hin ngang kating, kaphat in chai ing kating. Gam thu in phat chomcha khat kumbul langin ikiboi uvin. Hiche Matijang sah, tolbung a iche tole Matijang sah taona mol khat aumin. Hiche taona mol sah a khun pate ho samkang lukang bitbet in mi jat ham khat ahung kitol joh uvin thinglhang langa haosa ho. Amaho nung thup dingin youth ho, khangthah ho gari in kitol uvin hilai khun idimset uvin. Pate hon, ajeh chu reserve forest a hung lut ding ahitai ti imu phat uva chu, akidintepi dinga chu pate ho, ahan ahan ho hung u ahi. Anung thup dingin, thu le la he hih jongle, tin khangthah mi jat ham khat chu akijao uvin. Amaho chun thului le lui ahet lou u ahi. Ahe a chu ipateu bou ahi. Hiche nikho a, phai langa pat a hung ding, ikihoupi diu ahi tia, pate hon angah, phat sot tah a angah u ahi. Mi hung ding ho chu. Angah uva chu phat chomkhat jou a hung chu koi hung ham. Pate ho chu kum 70, 80 ahitauvin. Ahung ho chu, phai a, phaitol a, phaicham mi Meitei ho, inkote ho. Iti diu ham, ibe teu ti diu ham, phaicham mi ho. Amaho ahung uvin, ahung ho chu chapang kum 40 le kum 50 kikah ngen chang hung u ahi. Achutile, eiho khankho chu ahan le ahan kihou ding, achapang le achapang kihou ding chu eiho chondan hilou ham kati e. Pate ho lukang bitbet kum 70, 80 ho chu genthei tah a lel tah a tenggol tah a hung u chu chapang a kihoupi dinga hung chu jachat um ahi. Jachat um ahi. Hia chu kin kachena a, kakhangthah chankhompi ho koma challenge kabol. Khangthah hon jong nam issue ibuipi louva, tua thu he ho, pate ho koma hi, thului lalui, khankho hile, ithusim u hile, igam chungchang u hile, ikilah louva, hetnau hi, jing le thai le, amaho thi jou le, koi mi toh kidinte niu le, ipi thu isei diu ham kati. Politics chu party a hitia khangthah hon ikoi pau jong hi khonung le in hetna in neilou lo diu. Gam chungchang u jong ihet ngai u. Jing le thai le mi toh hung kinel phat leu pate ho la chat jou talou ding. Phaitol a Meitei ho, mi ho toh hung igam hin neh ho koi hile. Ihung kinel teng ule, ikidinte teng ule, ipi thu isei diu ham. Ipate ho chu la teh ta ding, athi jong dimset nom diu ahitai. Hijeh a chu, hiche taona molsah a, ipateu, iputeu toh, Meitei chapang kinel chu, voujang nat umtah thil ahi. Hitobang hi, avel a khangthah ten isosah na lou diu va, pate khel a idin diu hi. Inunga pate dinsah utin a front line a eiho din ding u, hetna ikilah ding u, English kol pau, Meitei pau, any language, eiho idin diu hi ti chu khangthah ho koma katepna ahi. Ilekha sim u hi a iman diu ham. Delhi Mumbai a kol pau sap pau ijil ho ipi a iman diu ham. Insunga ding ahipoi. Nam a ding ahi. Hiche chu ahi. Tunia hi nam issue jong kapo nan, khosung issue jong kapo nan, akidei pen chu lamkai ho hi Pathen in tha hin pen te, hat un, hang uvin. Kabol thei sun a taona hatah a kahung pan diu ahi, ti chu ajona a kahin phon ahin, achainan kalamkai ho chunga kakipah in kalung namong soh kei uvin, nakim thei lou vang uvin, kamu uva ahile, nakimsel in kalai. Nute ho jong, kanu toh tongkhom nahina ban uva, kanute mong mong in kagel in, kalung among in. Chule pachan ho jong, nangho thum jal in kakiletsah e kati hi tunia hi. Nangho jal in i society u jong akhangtou vin, kingailutna jong, thil jong ikikop thei tauve ti jong imu uvin, nangho jal in kakiletsah in ahi. Kaphat le chan chu hintin, kasei khel lou mai lungset tah in kingaidam u hite, kakipah e. Kin gonpa, Pa Ishmael Paominsang Haokip chunga kipa thu isei uvin. Tua abana din, maichamna kin, kinpi pen, Pastor Seitinpao Lupho, Churachandpur Gambih 1 in aphat hin kilu le phante. Amasan Pakaiya kangailut tah sopi u le nao, nu le pa, pi le pu. Naiya hihen lang gamla hijongle, tunia Pu Ishmael Paominsang le insung miten, KSO CCPur, chuteng le KWU Koite Block, chuteng le chate naote ilah uva tou nampi Jalaithang ho, kipapina kin gona hung lha jouse, nabonchauvin Pakai minin kangailutna le kajanau salam kahin peuvin ahi. Tuni hi tam le lhom jeh jong hipon tin, Pu Ishmael le a insung mite natoh hi thil loupi tah ahin. Chule athilbol anatoh hi nampi huop ahin. Nampi natong jong ahin. Ama le a insung mite jalin Pathen ithangvah uvin, Pathen in phatthei boh hen. Chule, tunia jabol dinga lomtah ilah uva tou, lhang sunga haosa upa ho, ahilouva ahile hou lamkai koi hile, ahilouva ahile sopi u le nao, adeh a ilah uva tou, chate naote, Jalaithang ho, Pathen henga taona inei masang uvin, phat chomcha houlimna hin lang kating. KSO hon pel theilou kin gon anei jong asei tauvin, pung 5 atiuvin. Hijeh chun minute 15, 20 kalval kalah lou ding ahin. Amahon jong kin gon alap tei diu chu igel diu ahin. Pakai mina ina ngah hamham uva, hiche minute 15, 20 kikah sunga hi chomcha houlimna le taona inei chai diuvin ana gel u hite. Phabep sei ding tia chu kakigon ahin, kin gon hi themkhat ageisang tah jeh chun, themkhat khat hinla mat in kating, hin sei in kating. Nampi lamkai ahilouleh nampi natong akiti tengle, ilungthim uva hin, tulaiyin nam sepai thingnoi ho tabou akivetchet e. Hiche chu dihlou ahi. Kasopite ho, kei goma sei dingin, politics lam hihen, hou thudol hihen, business lam hihen lang, themjilna lam hihen lang, chule mimal hinkho le natoh hijongle, akibol, akitong ho chu nampi minphatna, nampi machalna ahung hi tengle, hiche chu nampi natoh kiti ahi. Hijeh chun koi hile, mimal khat jong chun nampi homa minthanna ahin nei jongle, amanu amapa chu nampi natong ahilou ahile nampi choisanga kila ahi. Hijeh chun tunin thu tampi sei talouvin, nampi natohna ahin, lamkai hihen akailou hijongle, amit akimin Pathen peh talent cheh a chu Pathen lungdeina chu itoh diu hi igelkhoh diuvin Pakai minin kahin temuvin ahi. Houna tong hon jong Pathen lungdei a thu natoh diu, thu asei diu ahi. Chule politician hon jong Pathen agin diu, chule kitahtah a natoh diu ahi. Lasathem hon jong Pathen vahchoina a bou sah ding ahi. Chule mihat ho hihen, ahilouva ahile mihausa ho hijongle Pathen agin uva. Chule melhoi ho hihen, koi hijongle Pathen ahet uva. Thingnoi hihen lang songnoi hijongle Pathen agin teng chule inampiu hi Pathen phattheiboh chang ding khantouna le machalna um ding ahi ti hi athupi pena kaseidoh nom chu ahi. Abana, tunin imasang uva tou chate naote ho, tunia nanghon minphatna nahin polut u hi kipa umtah ahi. Nampi choisang nahiuvin, chutengle nampi choisang dinga Pathen phattheiboh chang jong nahiuvin. Iti navangphat u hitam? Chule keihon jong kahin kipapiuvin ahi. Hijeh chun hiche chunga hin nasuhmil lou diu thil ni sehseh chomchacha seiyin kating. Chaile taona inei diu ahitai. Akhatna a chun isuhmil lou diu chu nampi dinga, ahilouva ahile nampi icon nahiuve ti hi nasuhmil lou diu ahi. Vetsahnan, tu chunga Miss Kut isopinu vin, tukuma Miss Kut Teresa Verten Miss Kut alah hi. Ama hin kum khat na dinga nampi melhoina hi achin ahitai, akiput ahitai. Hijeh a chu hiche nampi melhoina kum khat sunga dinga natuhpa hi, naneipa hi phatah a Pathen lungdei a nachin tup ding ahi. Nampi najumso lou ding, nangma jong nakijumso lou ding, nasempa Pathen jong najumso lou ding, phatah a nakichin tup dingin Pakai minin katem nomin ahi. Ama kiu ahipon, hatna lama jong isopinu aume. Chihna le thepna lama jong isopinu aume. Hitobanga chu talent jat chom chom Pathen in eipeh pau hi, eia ding kiu ahipon, Pu Ismail in asei ma banga chu nampi icon ihiuve. Hijeh a chu mo manman thei ahipoi, mo manchah chah thei ahipoi, Pathen lungdei a iman diu ahi, ti hi ahi. Chuchu khatna ahi. Anina ahin, Pathen hou Christian te ihi phat uva chu nampi dinga minphatna kiu hitalouva, nampi icon kiu hitalouva, Christa dinga jong icon ihiuve, Christa icon ihiuve ti jong hi nasuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu Colossia bung 3 chang 17 na chu ivet na hile, natohna hihen, lasahna hihen, kipana hihen, lunghemna hihen, ipi hijongle Pathen loupina dingin ati akimun ahi. Hijeh chun Pakai a dinga imelhoina, ithahatna, ichihna, ithepna imanchah dingin kahin temuvin ahi. Hijeh chun kipa um lheh jengin, achaina a, tunia inam sung uva ja umtah lamkai ho hihen, chule kineppi umtah chate naote Jalaithang ho hijongle, vailhunna kin loupi tah eibolpeh u Pu Ismail le a insung mite chunga kipa thu kahin sei e, keima mimal in jong. Tunia banga inam sung uva nampi Jalaithang ho vailhun jing thei dingin Pathen in phattheiboh tahen. Chule tunia nampi kithang-atna ahilouva ahile nampi Jalaithang ho Pathen in vaikhonung geijin minthanna jat chom chom hin polut thei dingin vang naboh tauhen. Hiche chu hintin, tuhin ilah uva ja umtah lamkai KSO ho, KWU, chuteng le nampi Jalaithang ho itounau muna patnin dingu hitin, keiman taona kahin nei le achaina hung hi ding ahitai. Pathen geldoh utin. Keima ogingin hung panging kate. Chungmang Pathen, tunia nangma angsung le mipi angsunga hung dingdoh ka nampiu lamkaite, chule nampi jalaithang ho jalin kakipah uvin namin loiya kathang uve. Tona kapu kapate, lamkai masa ho, Pu Chengjapao, ahilouva ahile adang tamtah min phah thei ho, nangman hatna le minthanna le galjona ana sah bangin, tunin kagamsung, kanamsung lamkaiteu jong hi nangman agalmite angsunga adin jouna diu le anampi ahuh jouna diuvin chihna, thepna, hansanna ijakaiya nangman hinsa dingin nahenga kataopeh nahi. Pakai Pathen, kapu kapateu khanga khangthahte ho, nampi jalaithang dinga Pi Jonlhing thusim kisei kajauve, Pu Jamdil thusim kisei kajauve. Amaho nasah banga tuni nikhoa jong khangthahte lah a melhoi, ahilouva le hatna, chihna thepna a neisah jal uvin, amaho jalin namin loiya kathang uve. Vaikhonung jongle kagamsung u le kanamsung uva khangthah tamtah nungah gollhang, chihna le thepna, ahilouva le melhoina hatna a neisah jom jing diuvin nahenga panpina kathumin ahi. Chule tuni nikhoa Pu Ismael a insung miten hitobanga kalamkai ho le nampi jalaithang ho kipapina kin gon agon jeh in ama jalin kakipah uvin namin theng kathangvah uve. Ama le insung mite navang hamjang hinboh tan. Pakai, vaikhonung jongle nampi kingaina thei, nampi jalaithang ho vai kondohsah le vai lhun jingsah thei dingin nangman mangcha jinga navangboh dingin Pu Ismael le insung mite dingin nalhachan kataopeh nahi. Pakai Pathen, tuni kipana kin gon kamannauva hin loupina le choi-atna nangma hung changin, kangaichatnu Pakai, kahinkhouva lam kajotna diuva lamkai ho a dinga poimo, melhoite a dinga poimo, thahat ho, mihat ho dinga poimo, chihna thepna neite ho dinga poimo kangeh jouseu nangman neisanpeh diu ngaichatna a na angsunga kahin luidoh u hiche thilto sum le pai hi gimnamtui a neisanpeh dinguva hijatna hi huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tou taute. Kipa umin, maicham kin Pastor Seitinpao Lupho a konin eina chai tauvin. Program hi neocha khat ga khel u hitin. Houlimna inei masangun, houlimna phat ilha masangun, presentation kipa thilpeh na kin khat ana koi u hitin. Hiche kipa thilpeh phat eilahpeh diu Pu Minlun Touthang, ama phat ana peu hite. Kipa umin, tuni lha Pathen in phat kilem tah eipeuvin, alolhing ho hihen, chule lamkai kilheng tha ho hijongle, vailhun thei ding, mabana ikalse theina diuva, tohgon hoitah, insung mi a kona hung um a, akimu lou ding jong ikimuto thei jal uvin Pathen thangvah uvin ahi. Kei hin lah ding hi thilpeh, kei phat hi thilpeh hin peh ding ahin. Hiche hung jong hung sot pontin, hung lut pei peng katin program a katoh mun ding ahin. Tua hin, Nungah Teresa Varte, State Level Miss Kuki 2022. Lungset tah in hung dinpi uvin tin. State Level Miss Kuki ahoi pen a kilheng doh chu ahi ama hi. Sunin apui in kaga che in, guhthim in kan vesuh peh in gari sunga. Adinga la chance um talou hin na. Khatvei thu hi hin sim ing katin. Kipa thilpeh, Nungah Teresa Varte, Pathen thilpeh, donghoi le melhoi kilhenna State Level Chavang Kut 2022 a Miss Kuki a lhendoh nahi jal a, kipa thilpeh a kahin peh u nahi. 16 November 2022, Ismail Paomisang Haokip and family, Tulin, Churachandpur, Manipur. Hiche hi, ama hi melhoi a kilheng doh hi jeh in, hiche khotol la haosapi, kanu hung dingdoh in tin hung pehdoh piu le kipa um inte. Memento seh ahipon, chulai hin, chadonna man ding jong themkhat ahung jaovin. Chong hin pehdoh thau hen no na. Che thei tai ale. Abanin, ana kou kit u hitin, khat hi, nungah Tinneithem, ijo a ikinel nel nau gold medalist, etin ipi a ham, hiche chu jon jong ahin phongdoh tauvin, jong le eini ikitet ding ahi. Program kichai le hun sung la hui kivet lhah ding ahi eini. Nana che thei lou ding. Nila lai le na memento ho jouse kei kachan ding ahin tin. Ama jong hi ahung jing lai hin sim ing katin. Kipa thilpeh, Tahchanu Nungah Tinneithem, gold medalist, Pathen hatna pansa a, anivei channa Manipur Olympic 2022 Freestyle Women Wrestling 76 kg category a gold medal nahin mu. Kipapi vetsahna a kahin peh u nahi. 16 November 2022, Ismail Paominsang Haokip and family, Tulin, Churachandpur, Manipur. Hiche hi, hiche lai in neinu kanu in hung in tin hung pehdoh peh uvin tin. Ajeh chu ama jong hi gunchu tah a, mi hat tah lal thachol sei khalou ahin. Hijeh a chu gold medal hi ahin pehdoh ding ahi. Jole na gold chu ahi thei le kei themkhat nei hop ding ahin tin. Khut jem a kikhet ding kham be nan a lha ding. Hichu chu kahin sei tot le ta kasei u ahin. Tot le ta kasei ahin, themkhat be nan a lha ding. Tuin abana na chal kit u hitin. Nungah Neingaithem Kipgen, BCom, top 5 Manipur ahin. Ama hung jing lai in ama ding jong hi hin simpeh ing katin. Hiche hung pehpeh ding uvin Pastor pa, kahin kou uve. Kipa thilpeh, Nungah Neingaithem Kipgen, Pathen het hi chihna bulpi ahi ti photchetna le aloupina kiphonna dinga lolhinna sangtah nahin pe, kipapina in kahin peuve. Namaban hinkhoa lolhinnan najui jing tahen. 16 November 2022, Ismail Paominsang Haokip and family, Tolin, Churachandpur, Manipur. Hiche cash award toh hin Pastor pan hin pedoh hen o. Hichan chu keia kona bol thei sun ahin, Miss Kut nu kahin kou pehna chun iti ham kei le kei jong hoi kakisai. Abana wrestling a nu in kou ahile kaban chu hung len dom kit in. Achaina lekha Manipur a top 5 nu in piu va ahile. Ti ham kei le kei chu nei sei phat lou vangin ka thilbol dan ho hi ching kakisa nahi na. Hijeh chun nangho cheng thum chunga kipa thu kahin sei jin ahi. Chule tua, hilai a tou ho cheng i sopi ho, ahilou le naote ho sese hi, amaho jal a hi, chule lamkai ho jal a hi program i nei u ahin, khatvei Thithem ahin, Anjali ahin, chule Teresa ahin, ahin jui ho sese, nute ho na. Khatvei Pakai min in hung dingdoh leu chun phante. Langa khun khat aumin, kani langa khun adingin adih ahin na. Hilanga Happy anung lang khatvei ga nga u. Lang khu khatvei ga nga u. Nanung lang ho jong ven lang. Anjali BCom fifth position nu anu ahi. Oh, Gamphajang a um ahi, kipa um e to. Ale, to kum to Happy. Tua ding nalai hi hile, nungah Teresa anu ahin, ahoi ahoi thei u hi, kipa um e, to kum le. Ka puia chu, inu joh hi kahisah ahi. Chea chu, det det ngailou a chibai kabol la, kabol khel chet jeng e. Ajeh chu Miss Kut nu nahi talou. Ajeh chu amaho hi Pathen jal a melhoi a la di mong mong te ahiuvin na. Ahoi thei ve abon uvin. Abana langa khu akisel khat umin kani hung dingdoh le phante. Na min namu thei talou, ana vom lhai jeng e langa chu athim la na ga um ahin na. Ama khu Thithem anu ahin langa khatvei hung o. Ani. Hung in lang lai hung tou pei pei jing u na. Hung o, hung o, hung o. Kiphalam hi o, eiho kin ahi. Mipi lang khatvei ga ven lang, ani. Na khut ga tung leo. Henge, hiche chu phat chomcha khat na ihin lau ahin, nute ho, chule insung mi hon, chate hon, na gelkhohna jal uva hitabang hi, area sunga, insunga, nam sunga, ichan thei u ahi ti hi kaphondoh ahin, hijeh chun parents ho, nangho chunga Pakai minin, kipa thu kahin seiyin, Pathen in mabana lolhinna eipe jing uvin tin, phatthei boh jing tauhen, i insung u, i chate ho ti hi kaga sei ahi e, kakipah e. Kipa thilpeh chule thu ngeitah eiseipeh u, Pu Minlun Touthang a kona ahin, kipa umin, tua houlimna eineipeh dingun Pu H Linlal Khongsai, Tulin Inpi pu in phat hin kilu le phante. Kipa ume, tuni nikho a chulai muna houlim ding chu kei kahipon, Linlal Haosapu kachapa in exam kanei laitah uva hin, pung 2 le kima kipan ding natiu le ken kan lom lou ding ahin pa, kei khel a nading teitei u tile, kei kahung ding ahin. Ipi hijongle phat abichin tah jeh in kasei nom dang ho sei dang kating. Tuni nikho a, amasapen tah a, nampi Jalaithang ho le, chuteng le nute lamkai, vengtup dinga kilhengdoh ho, KSO lamkai dinga kilhengdoh ho. Hiche ho hin vailhun thei dinga hiche insung miten, Ismael Paominsang Haokip le a insung miten pan analahna chungchang uva, Insung mite jal in Pathen kathangvah in achung cheh uva kipa thu kasei ahi. Tengle ani channa kasei nom chu nute ho ahin, chutengle tunia chate Jalaithang a hung dingdoh ho, memento neocha cha hijongle ngailut thilpeh a kisan ho jousen, tuni nikho hi sumil louva igel jing uva, tengle phat inei chasun ho hi eisempau Pathen geldohna inei diuvin kan tem nomin, tengle ani channa, athum channa chun tuni nikho a jaum tahtah haosa upa ho, ahilouleh kineppi umtah, sun umtah lamkai tampi hiche lai muna hiche program lolhin theisahna a natoh diu, natham diu, nachena diu, navahna diu man tamtah ho nadalhah uva, hiche program subulhit thei dinga nahung kalson jeh uvin, hung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tengle ani channa, athum chan, ali channa kasei nom chu thu tam sei pong kating, amaho jouse kati pon, mi thum ham khat hi, jou tengle aman koi koi ham hin kikou nan tin, Khojol haosapin kipa thilpeh neocha cha kapeh nom e atin, ama jong hilanga hung dingdoh intin, achaina a kin kasei nom chu lamkai hon thu tampi, thuchih tampi aseidoh tauvin. Tuna kin kasei nom chu adang kasei nom pon. Ikhangdon lai hihen lang, iteh nung hihen lang, chutengle mipa ihi nung hijongle, eiho nam sunga dinga isuhmil lou diu, alen aneo isuhmil lou dinga kadei pentah chu ipi ham itile, thutah, thutah a ihin diu, thutah inei dingu, khankho a ihin dingu, teng chule ijalen diu ve ti hi kasei nom ahi. Hijeh chun thutah inei theilouva, khankho ibol theilouva ahile, i dignity u, ihinau ikimansah tengule mi kichepna ipan diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun khangthah khanglui ibonchauvin ihinau sumil pou hitin, i dignity u, ihinau hi dinpi jing utin, kitahtah in, insah inlhang, loi le pai, ahilou ahile huhhing tuhhing, kitahna hinkho in hingkhom utin, chutengle kitahna khankho in hingkhom utin, kitahna in pangkhom utin, hileuhen hiche ikitahnau le ikhankho chun ijalen sah diu ahi ti hi achaina kasei nom e. Kakipah e tun, haosapi phat kahin pe e. Amasapen in hitobang thil hung gongdoh Pa Ismael chunga kipana jal in thilpeh neocha kahin pe nom in, amasapen ama hung ding hen lang. Chule tunia adangdang umna jongle Miss Kutnu hihen lang, Tinneithem hihen lang, Ngaineithem, amaho thum jong, Teresa jong, amaho thum jong hung dingdoh hen lang, abonchauvin gol khat in hin bol jeng in kati. Thil thupi tah hi hijongle kipana jal in thil neocha cha kahin pe nom uve. Tua abana din Pu Thangboi Baite, Chairman KSCA. Aumlou hintin, tua phat ong koitobang phat lu ding na um ule, tua hi phat kilha ahi. Itoukhop ta mai thei diu hin, phat hung kibichil in, hijongle phat chomcha kei hung lang kate. Phat hoi phat pha eipeu Pathen, eijin Pathen kathangvah e. Tin hung khom ho jouse, aneo alen nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol uve. Phat kino ta jeh a, achom lam lama kahin sei ding jeng intin. Tu chunga hin Ishmael, tin le insung mite hon tabang kin thupi tah hin gon nau chunga hin kipa um kasan, laiya kei hung ding thei a kaum jeh in, amaho jal in Pathen kathangvah in, amaho chunga kipa thu kasei in tin. Tu chunga hin gasei dingin KSO ho jong chu ana che tauvin, amaho chu personal in kimupi leng kanop ahin. Ating le nute ho jong hi ahi kit uvin. Lam chom, lam chom, lam chom, lam chom chi a. Ajo in, inneipu Ishmael in ahin sei tan. Nam natong ihiuvin, plus Pathen natong ihi peh uve ti hi gasei doh nom in. Hichun tu chung, tuni tabang platform in dodoh nau chunga ken jong inam u ga ting kate choisang a tute, hilou le chate, ti di tan tin. Teresa hin, Thempi hin, tin le Neingaithem. Amaho jong kei le kei neipi in jong thupi hi jong le kipapi nan. Ajeh chu inam sung choi hoi aga hi jeh uvin kakipapi nauvin. Keinin jong thilpeh khat khat ti dam, achung uva pon khat khat ga ba peh leng kanom uvin. Amasapen in Teresa hung in tin, aban le Thempi hin jui in tin, ajo le Neingaithem hin jui in tin, aban le hiche langa hin kin boltu Pu Ishmael, chapa Ishmael jong hung din ngai jin te. Ajo a kaga sei in lam chom, lam chom, lam chom chi a. Inam u iga choisang nau chunga hin kipa um kasa chung chunin. Ajeh chu ipi jong le, thupi hi jong le, hilai kin a hi kanu uvin ape ding ding chun kipe le phante. Amasapen a Ishmael pon khat hin silpeh in tin. Hitabang kin loupi tah hin boldoh jeh in ikipa uvin, hijeh chun ama jong pon khat ga silpeh le ti hi. Ding jing u. Kikhen khom u tin. Abana Teresa hi pon ve khat ga vepeh le kipa um inte. Pon ve nin vepeh nu chu koima chu umlou, hepi nati ngai ni chu. Abana Thempi. Ama jong hi thaseng hi a san lam kibolpeh in tin. Thempin jong hi pu e ti kit ding ngai in tin. Abana Neingaithem, ama jong hi athem ni. Ga ding um ami nang. Ga sei nom chu Ishmael in social worker ahina, Pathen toh kitoh, Pathen lunggel toh kitoh in nampi na ahin toh jing ding ti kaga sei nom in, i Miss Nu Varte in amel hoina Pathen choi an in tin nam choi sang jing hen ti toh kasei nom in, Thempi in ahatna Pathen in apena Pathen choi an in tin nam na jong, nampi jong choi an jing le kanom in. Abana Neingaithem in Pathen in chihna themna lhobu apeh a Pathen choi an in tin, anampi jong hin choi sang jing le ti hi achaina kaga sei nom hin tin, Pathen in phattheina boh soh kei uvin tin, ahung kikhom ho jouse jong Pathen in phatthei eiboh leu ti ahin, achaina keiya lim hin la vo. Neo khat kimakhin vo, neo khat kimakhin vo. Kisai tam. Aphai. Oh. Nasei di. Ahile kakipah uve, chan chu tante. Kakipah uve. Kakipah in, thusei ding hin kakisemna kilom pon hijongle, kipana jal a hung ding kahi in. Kakipah in tuni in, oipu seipu hi in, a inneiten akou ho ahin bolpeh jouse chu kei bol dan in ana la soh kei uvin lang tuni a hon. Kakipah in tuni hin kasei nom e. Katupa Paominsang in, hiche laiya, hitobang kin loupi tah abolna hin, ahung ho jouse chunga kakipah in, katupa jong hin, kachapa jong hin, lunggel le ngaito hi anei hile kilom in kahin, athilgon anatoh ho hi. Hiche jeh chun tuni hin, ahung khom mipi ho jouse le area mipi ho jouse in, Paominsang in lunggel le ngaito aneina ho ahin, area ho le keiho hi tilang Tuibong lang kahiuvin, a area neihop lou maithei ahin. Hijongle, area hop ho, nakilungset nau sujom peh uvin lang, lunggel le ngaito anei jongle, si le bal hung bang tauvin ti hi kavailhahna nom ahin. Chutah le, KSO ho hi um le kanom in, ahin jongle, an neh nau ana jao hen lang. Aum ho, alei laiya ho sangin, outside sport jong poimo ahin, hijeh chun KSO hon jong, Paominsang in lunggel le ngaitona anei a, poimona nei jongle, KSO jong pan nasatah a ana lahpeh diuvin kahung tao kit in ahi. Tuni hin, adeh in tullen ho hi, lunggel le ngaito anei ja, lolhinna anei le, keiho insung mi sanga tullen ho ading ahi ti hi toh hin kaseidoh nom in, hijeh chun, achengkhomna ho, agehkhomna ho ading ahi, hijeh chun pan nasatah a nana lahkhom diuvin temna kanei kit in ahi. Ipi jongle keiho, a insung mi jongleng polanga um kahiuvin, hijongle keiho jong kakidalse na ahipon, pan nasatah a ilahkhom diu ahi ti hi. Mabana lunggel ngaitona anei a, ipi ham khat hung um jongle, ikijahto ji ding, pan ilahkhom jing diu ahi ti hi kahin tepna ahiuve, kakipah e, kasei khum kingaidam ute. Adang um talouva le abana cheu hitin, thu le la ana helou hitin. Tuhin, vahchoi la khat ana ngai u hitin, vahchoi la isahpeh diu Pu KG Helun, ama phat ana peu hite. Achaina chan geiya eipui uva, avelin hingjing Pathen thangvah in umhen lang. Ka gam u hinsan ti hi kan sahdoh nom e. Hello, hello. Pathen, ka gam u hinsan. Abul han pan o. Hello, hello, check. Hello. Vo Pathen, ka gam u hinsan, ka phunggol u hinsan, nampi Pakai nahi. Lelo thim thupha phunggol ding, oijin jai lange na singsung ding. Komo i khankho pupa jilsa, ka gam u hinsan, ka phunggol hinsan, nam dia sung Pathen. Phunggol lamkai, houlhatsa ho, jaithem tumthem, golseh them, nam lamkai. Sumkol vei them, simlai hinsan, vo Pakai. Meibang jing laiya, hui bang cha, tuni sa laiya, lim bang cha, dangchate a dia, situi bang cha. Ka gam u hinsan, ka phunggol hinsan, nam dia sung Pathen. Phunggol lamkai, ka Pa, na min kija hen. Na gam hung lhung hen. Vana na lungchan akim bangin, leiya jong na lungchan kim hen. Mahei khom u te, lhun khom ding. Achal amang te, kimelson. Kingailut pheison, mano hite. Ka gam u hinsan, ka phunggol hinsan, nam dia sung Pathen. Phunggol lamkai, houlha cha ho, jaithem tumthem, golse them, nam lamkai. Sumkol vei them, simlai hinsan, vo Pakai. Hiche ahi Pakai ka taona. Loupina Pathen sangin kipah e. Vahchoila ngainom umtah KG Heluna kon hin kipa thu isei uvin. Tua houlimna eineipeh dingu Pu Thangboi Haokip, President KAIA. Aban umlou ahile, ama umlou ahile, aban nacheu hitin. Phat jong achaina lang imano tauvin, mipi ho nalungthase pou hitin. Kipa thuseina le khumkhan. Sorry. Kipa thuseina hi insung bepa Milun Khaisonmang in anei ding ahin, tun ama aphat lo dingin ikou tauve. Phat hi ana kibit chin, vaigei jep tan sot hin mang pong kating. Achaina lang tengle phat sot man hi, achena behseh ahipon mi vetda kichang nom e. Chomthei pen a hin sei ing kating. Kipa umin. Ajeh chu tuni hi da nikho ahipon. Hamset muiset nikho ahipon. Vangphat ni kipa nikho ahin. Hijeh a chu kipa thusei dinga hung dingdoh kahi jeh a kipa thu a kahin pat hin tin. Amasapen a tuchung lolhinna, pachanna society sung gamsunga lolhinna hin nei ho amasapen a nungah thempi ahin, ama hi weightlifting gold medalist ahin. Aban le anina a, melhoi dunghoi kitetna a, pachanna mi tampi tah kitetna a, pachanna la a, sangpen hin nei Miss Teresa Valte ahin, aban le athumna a, nungah Ningaithem, leiset tahsa themvetna lama sangtah hung kai B.Com fifth position Manipur ahin. Chule abana Kuki Women Union Koite Block ho sese maban hinkho a nute kineppi umtah nangho nahiuvin. Chule KSO ho ahin tuna potdoh chet uvin anni achai uvin amaho chu boina nei jiu ahin tin amaho jong society sung le gamsunga through education hihen lang, nampi issue thu jongle mabana kineppi umtah a lhendoh amaho ahiuvin. Chu jouse nangho phat toh kitoh a, nakikou nau le nakitem nau toh kitoh a, amun nahin lo thei jiuvin. Nabonchauva insung mi thalhenga keiman kipa thu kahin sei masapen in, hiche jeh a hi gamsung khangtou hin, khantouna kiti hi education seh seh ahipon, sports ahin, social and politics ahin, chu jouse hung kigop tengle society chu develop hung hi ahin in. Ahin aban na chalu hitin kipa thusei ding atam lheh jongle kahin chop kan sao sao jong hung um maithei ahin. Chule tuchung hiche kin gon kipapina kin gon maicham kineina a, adeh a eihung lhatpi u, adeh a tolsung haosa upa ho ahin, chule nu le pa te ho ahin. Chule hung kikhom khom, adeh a tuni a hitobang kin le bung a ikithopi a pang Tulin Youth Club ho ahin, hitobang masapen a nahung lhatpi uva, hitobang phat pha phat hoi ho nahin manpi jiu nachung chun uva kipa thu avelin kahin phong kit in. Chujongle sah le lhang jet le vei a kona hung kalsong ja umtah haosa ho ahin, chule youth lamkai ho nahiuvin, chule khopa ma nu le pa ja umtah ho, nahung kikhom khom soh kei uvin, phat manlu tah u tampi tah um jongle, dalha a ngailu tah a hilai muna nahung kikhop khom jeh uvin, avel avel a nachung cheh uva kipa thu hung kisei kit in, namin cheh uvin hung kiminphah jou hih jongle, kangailut nau vetsahna avel vel a kipa thu kahin sei u hintin, keihon insung mi a kon imacha bolpeh thampeh choisah jou kanei jou pouvin, hijongle, bolthei sun tia, innei tia kona gan akithat in, ankong akisemin hiche koimacha apotdoh umlou hela, nei nehpeh soh kei uva, gilva hela nei neh, naneh uva nei kilepi diu, ana lou um theilou dinga kitem ahin, ijou tengle program hung kichai tengle, hilanga khu, me kisem ahin, koitobang vohsa ne theilou um a hijongle, nga jong aumin kihettohsah thei ahin. Hiche chu ahin aban le achaina pen langkhat a gaseidoh nom hitobang kin kimanna chung chunga, hitobang maicham hung kineina a, kin thempu a eipanpi u Pastor Seitinpao ahin, ama jong Pathen in malsom jing peh henlang, ama chunga jong kipa thu akiseiyin, chule compere a eimanpi teniu nunga Daina le Pa Manggou ahin, amani chunga jong kipa thu akiseiyin, tolsung Youth Club ho chunga jong kipa thu seijou lou akiphongin, chule hitobang kin gon kiman ho hi, within 2 hours program ahivangin, sum le pai jat ham khat kisenga thil kingaito ahin. Hinla hiche sum le pai gasei lona jeh chu, price tag kabolna ahipon, hijongle tulai china lhungpia thil khat ibola ingaito ahile ingaito masanga sum liu pan ji ahitan. Hijongle hiche sum le pai kiseng ho hi, nei le neilou thua kiseng hitapon, ngailut jal a kiseng ahijeh in, hiche ngailutna pen hi, mansah pou tin, eiho kikah um jing jing henlang, mabana hinkhoa Pathen damna eipeh uva le ibol diu, itoh diu, kibol go ho jouse naheuvin, hiche teng chun le nalhahsam nauva jong keiho kapan thei uvam, keiho kalhahsam nauva nangho napan thei uvam, panpi ngaite panpi ding le, kithopi angaina a kithokhom diuva jong last a kahin temna hi intin, hichu kahin temna le kahin request na jong ahin. Hichu sei ding tampi tah um jongle phat chaina lang ahin, ngai jing kating iham tia kasei lhinglel auma kasei val auma seikhel um jongle sei lhing dan in nei gelpeh uvin lang, Pathen min in kingaidam utin, kei phat ichan chu hitante, kakipah e. Program chaina din khumkha le ankong taona eineipeh dingun Upa Onthang, Chairman TCC in phat hin kilo le phante. Pathen henga thumna nei hiti ve. Ngailutna sangpen a eingailu uva atonsot ka Pathen u chu nahenga kipa thu kahin sei uvin namin kathangvah uve. Hepa, tunia hiche a namaicham hin gonga sah le lhanga u le nao, nu le pa, pi le pu, loi le gol ho hin koukhompa nachapa Paominsang hin gamsung ngailutna jal le chi le nam ngailutna jal a hiche ho jouse kingaina thei dinga, nampi khumpi dinga, kitung dinga ahung kigotna hi aman jong angaichat ahin, gamsung le nampi in jong kangaichat u ahijeh in, hiche alungtup khumpi a hin phutdet dingin nahenga kataopeh in ahi. Chule tunia hung dingdoh ho, kachi kanam sung u le kagamsung uva dinga khumpi thei cheh dinga neitundoh peh u le, khonunga dinga jong, nampi dinga jong, gamsung dinga jong, napa thong tongdoh thei cheh a, jalai thang cheh dinga neitundoh peh u, nachate ho jouse jong, maban hinkhoa jong jalai thang peh a toh gaso thei peh dinga, phattheiboh a amau pui jinga achung uva sun lai nisa banga vah jing dingin nahenga kathumpeh un ahi. Hiche ho jouse jal a tunia ankong neikisempeh ho, hiche ho jouse jong hin nekhom thei dinga damna a kamau neipui jeh uvin jong kakipah uvin namin kathangvah uve. Hiche neipeh u an le tui an ne jouse le adon jouse nehkhel donkhel umlou hel a, tahsa oivana le lhagao lama kalse bena a, kingailutna a, nalungdei toh gasopina a kaneh uva kadon u ahi theina dinga, nachate le kaneh kadon ding ho jouse phatthei eiboh kit dinguvin nakhut thenga ka Pakai u Jesu minin kahung kilhandoh uve. Amen. Koitabang lim kikap nom um ahile tu hi. Aphat jong hin chule akiloppi sese ta chun. Tunia eiloppi pau. Hi organizing bolpa lim khatvei kikappi dingin eihin tem uvin. Tunia kipana maicham kisempi ho sese toh. Organizing bolpa lim kikap. Nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva lalna ho, manna ding umlou na umlou le, hinkho pumpi sanga mantam jo, Jesu na um le anom. Nang na umna nom, nang na umna anom e, Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh umkhom anom. Nang na umna nom, nang na umna anom e, Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh umkhom anom. Nang toh lhon a kalson, i kimamona Jesu toh umkhom anom. Na thu hin eilhamon jing, na aw hin eihatsah jing, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Ipi dang him a um poi, lampi thutah le Jesu, nang bou nahi, hinna lampi. Ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lheng e, ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Gamtip lam sun